Nai to nai joto khapane taho tai bok sono haino hai chini kok tibini kok tuma joto lamsugo kok tuma rongkha lai thangnai 11 tarik 2 March 2025 সাল মারিও নখুনি হামজক সাজক খরনি বুমা কমাওই থাংমানি তাবো বড় তগৈ কারি ওই মাইনয়া বাহাইকে কমাখা নখুনি হামজক সাজক খরনি বুমা বিনি পারা বজাগাও বসাইনি মুং তামো ব বসক রাंख्लाङै थांखा chini kok tibi थांगै तिनि ग्राउन्ड जिरो रिपोर्ट थमुइ नायखा ताइ chini kok tibi tabok sokrup saikranai lukorokno bini kaming bo jagao naitongdi chini kok tibi bisingtei जों tabok sokroboi o kok tmano saikhnare wano mandai thana bai khobjak शिव सदर kamingni bokhok jemi deborma thangnai 11 tarik 2 March 2025 साल मारिओ फुंनि 8 ni jorao khumulungo bahanjungni nogo beraina hinai thangmani tai bahanjungnoro beraina thangmani bisingtino bini sakbo kisa naijaknani aguliwo hinai bo saikhlangmani nukhongo phiaba bo nukhungni ongkhonani puro batima snamjak tai guria mairung tai rirok tai rang 2 lakh ni upor tlangei thangmani koktoma phiaba bosai hingke फुंनि 6 ni jorawono samungo ongkhori ma thangjawo samung tangnani bagoi yang jimi debormani sajok khorongni hingke khoroksa hingke class 6 o te khoroksa hingke 1 no phiaba borok khumulung aro khumpoi academy no borok hostel tongoi rungsrungoi tongo jimi debormani sajok khoroknoi norok nuguino mankhana bukhuk jimi debormani nok ongkolokni background nok kotor tangjak boroni o nogono bosai Abikumar Tripura imang wawoi tonimani bihik bosabaikhe nukhung kaham khawoi o nukhungono tonglaine hinai nok tangi tonmani nok kotorma pakani nok yang bihik Abikumar Tripurani eba bosaini imangno sobayei sukruboi klangai thangkha tini bukhuk jimi deborma yang tabuk Abikumar Tripura hingke belaikhino mokoli mukti gobolo tamgui hingke takhok Abikumar Tripura yang bihik jemi debormano asike hamjagoi gönei khabak samili uino kaijak laimani yang bihikni nukhungono takhok Abikumar Tripura samri omo tongoi tongo bihik jemi debormana asawoi theibo thangbo jesa ongeibo ang bihik baino theinai bihikni nogono tongnai hinino asa laiei gönei khabak sa tonglaiyei bosak khorongni ingmani yagulo borokni nukhung hukung kaham khaine hino nok tangjak nainai dinorwo je kok sai tongo o background no yang bini kumui okra kok sai tomono o background je nok tangjak belaikhina nok kotor belaikhina nok kaham abono wansuguino imang wawoi tongmani takho Abikumar Tripura bihik busa tai takho bukhubai kaham krungkhai tongne hinai obo hainino wansugui nok kaham tangi tongmani jorawono tini takho Abikumar Tripura no tai sajok khoroknoi no yakarei kamawi thangka nukhungni hamjak bukhuk jemi deborma kmai thangmano teiei nukhungni bini bai okra bini bai kuso bini bai kesar tai bini kukui song tai bini kumui kotor bini kumui chikon song belaikhino wanajak tai takho Abikumar wanajak nainai di o mangphili naik tongnai joto khapani taho tai bohok songno haina hai chini kok tibini kok toma ang lamsoko ang Rakesh Deborma phaidi tinini kok toma angkha thangnai 11 tarik 2 March 2025 o sal mario kaisa nukhungni hamjak kamawi thangmani o nukhungni hamjak tamung kemakha sajak khoroknai no yakarei biyango kemakha sabai tlangjakha kharija thangka birija thangka obosia bosaibo mongkha mandai thana bai khobjak शिव ठाकुर शिव सदर पारा ओ पारानि बुखक जेमि देबरमा bo kmai thangmani gai thangnayo social media o kisa kakha social media kawan bisingo tak phone bihingno kari mayo ko bosai kari mayo bisingtei hadi jeng borok ringkha jengno jengtin taisa phaisabai ke bongro o kamio mono prothom gai tamongkha jengjal o jengjal bahike kmakha phiaba obo jeng je khnamani hekito 11 tariko je bini bai sonoro je dukmaliwot birmunai sono dukmaliwot thangna hinai guria mairung tai batima ri oba hike rang rok tlangei thangmani doctor najana hinai oro haboi akonoi tain dino hongno agurtlawo sak najana hinai bo thangmani piaba aro bo soguya bahanjo songnogobo nogobo kibil sopaliya biyango thangka kebur tugui kari maya bon tabuk na boibaida bothar rakha na chalabaida khari thangka obo kebo siliya piaba thanawo bo misindari khlaika
manai thana bo phiaba tabo bo manai thana police ni bukhakti bo mungsaya pri na jagya abono tiyei tamno wan sulai tongkha police protection je samung khaitai je borok kmau thang honi misindari khlayo o borok ni bagai samung kaham khitang namani tini mandai thanani police rok obno japre na yang bagino tini Jimmy Deborma no rutugui kari mayangai tongo ge phaidi yang go busai ni khokti chung puila khanai nai gothana bahai ingkha tamgei ingkha na nukongo kok bangla yauno aba ke doctor na jan thamaba tamgei kumakha boro thangka saida mannang abo Ano kai sawa dina ang ano saring saka ang dokter na jangan mana chang thang angka ang ba ing do ang kam thang tani ang saka angka nangya nang kam thang de 18 tari bonon tong hun chawana ang kam thang ka thawan pore ga 10 ta ro bari karne chungmo ko thang thangai ang bim na chang thang na thang mane kwasa kol khai ko bim na nya kol khene sare mane sare bongkha ang pi sona thujina khana phane chauta 안되네. 알로카이 아 사람 지금 그때 폰을 수셔가 이렇게 군 건강 말이야 공마 살이야 je thangman dinong kai ni bihibi kongma saka 공마 사가 보나 좀 koita digiro bung na 봉아 소자 사사다라고 na koita ro samo 안 아따와고 녹감 mana nog atawa puna tau kam ne ngor thanga kai nin bihibi koita kongma salai ke di ang te kongma salya fru chi kongma salai no ko salai thamani no ko sai thamani nga je kol khama ka no samo kol khai bi mana na kol khai singkata an bo ngana kol khai singkata ni bai ang so so kya man cha bo sawa buko sobe hole kumo in chaw ngai na nang thangna ka phun kha nai din cha ka bon ba ngai bo ba wa so kol khabe je om tin chawta ta sing ang sama hanya suis to ang kol khawe ande suis ob khan chaw tabo nungle tamo sanani musong je nini bihi ko mahai ke kamai thangmani ba bon nong bono khaklai na chalaba je thang hunai na saising da kamai thangka bobo hairong nang wan so ang bono chalaba thang ro ne kono ka ang wan so gya bo je sa japon dong thon ko kahma be phaide ang ta phone bin ba ke narang na ne je nong na rok ba bono kisa ro moi narak tong ba de je nang mane ang kisa misa mane ingana gari bara ro ang ro ano ansa nini bihi ni bagai an bihi bagai tom tak nini bihi no mana muso ko ang an bihi nini busar ole tak bor thangba an besar ka ang yana hostel teniri higa boro pori masa ngai khumpai edisi ata khumpai do class 6 pore ang khai ne hari ka abin mong ka okra kusoka kusung ka chomari Tripura ta abang ngai manda harum paru Tripura nun Tripura da ang Tripura na nun bihi Deborma oh acha angke tabuk nini bihi no nung jitum nango nango ang sarai rok bagai hanam jala go kuno kaje keleng kuno kaja kare nong ni eno kahna ko thang kasarang na nini mongta ani mongka Obi Kumar Tripura da angke khapang dawo tai bo song ta khok Obi Kumar Tripura ni khokti to sangkhana ka bini bihi jekhini pa thang dong tho to bini bihi no bo manani ta waisa phaidi kipili phaidi o sungsa na thong jagari ta thangni ni hino tangge hingkai borong muni so jotono samu waisa bol ungo ba o bol no sigar ma khlayo nokhungni borok no tai nokhungni borok sigar khamni ya golo tai busa buti rok obono kaham kino abo siu buma bai bufa bai tongnani musongo buni tongtei buni chaptei jotono buma bufa bai kage haksalo tongnani musongya tabuk je Jimmy Deborma jatabo ogo 9 mas bohogo choi je busa khorok ni aba hike pusimani je aba hike asairi mani o busani pap jodin bo chalabai khai thang ang o kok sai tong tabo bo jodin chalabai kmai chalabai khai thang angke o busani pap tabuk nangala bo je puru nini nukhung soki panong nam phakya dukho panong phakya apruche nini o dukho apruche nang sisinai nini busani o pap piaba tabungni no bosai koi tongo jekini pa nang thang tongdi phai sopai nang nai nukhongo amjani bor rok no kuno hiya kamin bor kep kuno hiya ni takho bukho nini bosai kebo no kuno hiya nang je kan phan thang tong ka phai di ni koyu ngka phai di yang bini jeng bai song bai bini bai song bai chingcha kok sai ne na adin sabo bini bai kha grade nangle tam ro wan sok ni bahan jan bagai ya jaga thapan thang tong tho phadi hintang bo oma hairok nong je kamai thangma rok je muti hairok tongmani o amsai rok nang le bahairok mane
Khawa tang wan so. Kalau man bakhalaya solai bakhalaya bongno nok ba alaka. Apa jam sana bongno. Na an kok nge mo si je omo hai ta buk je dunia wo ung tong mani kamalayo khalayo abo hai tong morong no nini mokolo ba nana thukjak ba mum mosangjak. Nanti sada jang nanti rokai. Aw. Je jaga pun thami tong thu bo ni son nukhang kai nukhai je borok pun nugu tong na kya rong mi ton thata Nini bano. baham su jak no na. Nini mung khai bai. Asa. Asa. Do phailo kumui nang yang kisa ba de bo bai kok sagat ta bu nini kumui okra bai wasak sang kok sin le sa no. Do sagare kumui nang le ba hai tong jak. Mo hai ro no koi. Potom bong sai khai dan ta bong ni kahini no bok to agi tong lai sa lai kam na wala ka ja kre apni he mana kha ka ya ta bong apni khara na he chai ta kai bana phungya ga tan tai ma sini ang kok sawoi thanga wari wari khai no khai hanga le pro ga thangka ang ta ka go sen brenya ni ni chalang ta nang than da phari kumui lo kai ang thale nang thang phaji din chaya ka ta kai bona pi ni wan sumya ta pi thang na chai ta Aw. cái chari cái khana ka musai kho khana ka sui job yang thanga bla kamai thanga bla na chai kata na cái mona bo sang chala bo ni kuma kai thang chai ne ta bang ta bo kama jak ta bo buja ta jan ba je japan tong thu bo hasaban thang bo je thang do ta phe goi phajang thu ta no ko phajing ono walai bolai lak bihi busai buglak cái chin paran bro gram ba che bu ya bo ma ta phajing tong bang no ta bo Nang bini kumui okra nge bo nang bo koyo. phajing nang ba bin kum ga ngang ko just koi chata Tai sagare kumui ti tam tamo obo hai rok nang bo hai rok sajak. Ba ta bu lukuro nuk tong hang ke o lukuro tam ko nyam song. ho lokra ngam kha kai ngai hasal je kun ja khoi pang to baira pang tong ton kha kai rong moi ton oi kicha sungna content nama ri ori bana kon nama ri oi sunga sawadi ma khang ki je mi sa rang ori ban bang ba Gari bara rok. gari para rok Aro je ton man chamung nomung chai tong rok na. samang mo tong man ri man rang Nang mo para ha kuma sine para kha sip sada sik putar para. Nini mung ka. an mo ho ro bin ya Ke omono koyo khabang daw tai bo song yang bini kumui song bini bai song bo obono sawo. Borok chala bai kharo bo hiya. Bini bu parang jeng no bini bihin no borok chala bai khar thango hni hiya. Kemau thangka je hino. Obono phaidi tabuk tai saru tugoi naile hni no borok nukhung khungsani kok sabla ye taisa phunogano social media wo taisa awai muriwano borok tong tongkha nugui da nugyang tongkha taisa hadi khailen hna borok dingi no chungtini phaijao gichini kok te bin bukhak pe busung obono koinai जों केबनो kaham saya hamyo saya एकमात्र o hamya ang tomon jaro kaham khainan thangkang kai जों obo sanani sini dai tongo o dai ni bagino जों obo haiborok ka saharino sungbo phaijabo tini o dai no जों palon khainan bagai ngeko kok ngamono je tabung nung komai thangka hangi nono misindari rok khlaijakha misindari khlaiman ya gulo nono khos khobor tabuk dugui kari manya phai sok paidi taisa nini busarok nono nasingi tongo nini busai no nasingi tongo nini bai sono nasingi tongo khapang ta kotai buksong obono जों kok kasarmung tai yango Pabi Kumar Tripurani bihik Jemi Deborma nokong kibul phan engtho obono Tong de no ko kibli hade nin besar agana rotuku khatang ngai ka tong cha hade ji no ko sagare bai Jime na je za ko thang to je phaji ta sha sine suk so a kha tu bim ba mi Jime no ona a bor bai ba tong tong so ro ko ma la ye bo kun tha je ko sama khna ye bo no rong na ma ro ku ro kun sam bor ma na suka ba ke an ting tha ka asman ko asa nang tam tam saiman je para wo je norok to kai para kaisa je jimi bosai nogo samung tang nogo kre samung tang thangpu rogo phone bai tongmarok phone bai kok samarok oba hairok nure no yana a wa na suka bo na ga tabo bai ma se unko mas ka se chi kai khna 2 mas ka drop po 2 mas ga nangle tam wan so je bo chalabai thangkana na ke bo buida ma sa khogida bono samung haimor tang sela ba le thang ngo na so wa su ye do samaro bo khna ya ga ko ro bo nga bo no bo wala su lai ni bo khna ya ga bim bai bo sai tong ga wala ma khna ya so lai ma khna ya ni sai tong ga nga je za mi tu ro ko thang ga ma mi ha de thala nya ni na no sa ha mane dol bai thangu thang wa 사칭으로 까게 탱이었다 나. 사칭으로 까게 탱이었다
ओमफ्राय आरो साम'आ संनो